Kalahngan program. Kaselehlie maing. I pahn patohwan wadek rehn sang nan rehn meren. Eksodos irelaud 14, iretikitik 15. Patohdi me mahsanih, Kauno mahsanihong Moses, Pahpa ni pil pwurehkin ie, pakairdiong mehn Israel kan nan Mesir. A kowe, pwekada omw sokol oh kapahwei pohn sehdo, pwehn pwekmesen wiahda kehl riau, mehn Israel kan en kak keidwei nan werengen duwehte pohn ngalangal. Met sapwellimen Koht mahsen ong kitail koaros. Koasoandien executive en FNCM, ma mie kupwur pahn wiawi nan mwomwohdiso ehu, mieier me koasoandien ia program, kaweid mahsen, oh ia patohwan ehupene pohn kaudok wet, patohwan diarada me ohl me pahn pwukoahki padahk en mahsen rahnwet, me seiloak. Eri mwail kupwur I pahn patohwan sewesehkin kitail masak kiset mwotomwot. Mwowe, I pahn patohwanda kisin soai kis. Kisin soai wet mwein sohte nohn related ong sapwellimatail sang kaweid en kak ire sesang introduction wet nan kupwuramwail. Kitail kak ketida nan mahsen wet. Mwowe, ei tungoal kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht Lapalap. Wauneki soun kaweid, lapalap akan koaros en mwomwohdiso. I wauneki sapwellimatail lapalap akan government, wia kitail kan en keder legislature kan, oh irail kan government office me iang kitail rahnwet, palien tiahk, mwail kan, ei tungoal wahu pahn kupwuramwail. Mwail kupwur I pahn patohwan soai en PG. PG wiahla riau ei tungoal wasa. Ei, I pahn wasa kiset oh, ren soai tohto me I patohwan wasa kiset. I pahn patohwan ehu PG. Mahs, mahs, ni ansou me irail tohn sahpw wet saik wia wasa nan Amerika, ih mwahnakapw oh riemen paiamwahu, irail iang patohla Amerika. Oh riemen wet komour. Duwehte mwein, duwehte mwein. Ni ansou me irail lel Amerika, e keider wia dipwisou kapw reh. Ansou me ira tepin nan hotel, ira tohnki kuriamwei. Ansou me ira lel, ira kihda ma aramas me kaukaweid, wasa me ira pahn patohwan perehda, patohwan ira pahn kohwei nan, ma tohto nan lepederen, ma kohda nan lepederen. Mwahnakapw riemen wet pwukat, wet kitail dahkot lepederen. Ni ara nuhla ira kilang dihp ehu me pwon. Ira kesikesihki, ira koasoakoasoia, pwukat PG, en lao sewese ira, kere, kere. Duwehte ndaiong me lao, kak sawas oh. Ahpw sohte me wehwehki ira. Ia laud riemen ka nuhla, a dipwisou me re sohte kilang, ia laud me sarakau ia met. Ia laud pedolong, wenihmw pwurehng red. Wenihmw pedolong. Ira koasoakoasoia ia mwahn pahn pedolong, a serepein nasamwahu riemen ka pwurehng. Ira kau pwoula ira. Ira indamen nan pwoula nan. Samwahu mwadangete pwoula. Nan ia laud, ia laud. Ira pwetdongala, ira pwurehki, ira serepeila. Rahn patohwan ih pwe succeed. Ni atail ketido nan mour wet, nan mour en souleng, patohwan kamehlele me kumwail, kitail koaros sapwellimaniki soangen experience me mwahnakapw pil. Kitail kin karonge nanleng, kitail kin karonge mahsen en Pwuhk Sarawi duwen ohl en nanleng. Ahpw ni atail pil lelehr ni wenihmwo, peidek laud kin patopato rehtail. Ahi me patohwan pil kihda wasahn kaweid ong irail serien Israel kan. Mengei ong Koht en kak kareirail sang nan Isip. Ahpw ma pwalehng irail, en kak kapidoisang Isip. Mendahte irail wehwehki me irail kalikalidu rehn mehn Isip kan, lepin ekei irail kin nsenamwahuki. A ngehi men mihmi pwe I alehiong doadoahk en wai. Edewi pahn koaros reh, pahn kohwei ni duhduhpe. Soangen ieias wet nan mour en souleng pil mie. I kamehlele mwein ih me sapwellimatail minimin wet ekis sapwahtiet. Mwein mie me kak patohwan ahn, wilian kitail wai pwe pwangahki iang mihting en MMC. Ahi ko, sapwellimatail mwahngih Pwuhk Sarawi, mwein anahne en ekis loalla. James irelaud 4 de 5, iretikitik 17, e mahsanih, ma I wehwehki dehkot kamwahu I en wia, a I ahpw sohte wia, I wiahda dihp. Ih met kasalehiong kitail me mie dihp me I pahn wiahda oh me I sohte pahn wiahda pahn. Patohwan wai, patohwan commission sin. Eri I men patohwan peki mahsen en rahnwet, en me sapwellimatail men kaweid. Mwein ele kitail, ekei kitail, kitail daurier soangen kasansal kei me Koht kasalehiong kitail me uhdahn ih me kaun. Ma I pahn loalenohng ih ansou koaros, a sapwellime mahsen pahn pweida reh, a pil miehte me pil kolokol ie. I pil men mihmihte sampah. Sampah wet kapakap. Oh sampah wet ih me kin kapakap. Wasahn kaweid kasalehiong kitail ni ansou me Moses wia pil kaun emen, e pil mie ah luwet. Pil mie ah luwet ni eh wia sapwellime patoh. Ih me kahrehda kitail tohtohki nan sampah. Ni ansou me emen pahn pil luwetala, a emen en kak kakehlailihki mahsen. Ih me Koht mahsanihong Moses rahno, a me kumwail pil kohwei. Mahsen wet, emen katamanki Moses, Koht me ketiket wasa koaros. Oh sapwellime sawas, oh onopadahr ansou koaros. Ih uhdahn katamanki, maing ko, ma ngehi me Moses, I pahn tungoal perenda. I kin lokaiahng Koht, oh I kilang sapwellime manaman. Kitail koaros anahne en kak, a ien Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, kumwail peido ipwen Koht. Kitail loulou pwehki sapwellimatail minimin wet. Dahme kitail mwahngih me mie, kitail duwehte irail mehn Israel. Kahpwal me kitail mihmi loale, kaidehk pwehn kak kamwarehi kitail. Kitail kak kakehlila atail koapworopwor ong Koht ni mehn. Ih me Madiu irelaud 5 mahsen, iretikitik 6, me kitail me kin koapworopwor ong Koht ni mehkoaros. Ih me kitail tungoal sawas mwotomwot, nohno me kitail kapaiada mahsen wet, kapaiada mahsen wet, kapaiada mahsen wet.